cascada hacia arriba, la cascada. Miki. Traemos agua si quieren. Traemos agua. Ay, ya gracias, yo tomé ahí. Ah, De la cascada. quiero tomar. Quiero tomar agua. Allá traemos. ¿Cómo le llaman cuando la pasan por como cántaro? Que la pintan. Oye, mami, La puse en el agua, claro. ¿dónde Así es pura.